Mae ecosystem afon yn gorff o ddŵr wedi'i gysylltu, sy'n llifo ac sydd o hyd yn newid. Mae'n cychwyn yn y bryniau ac yn llifo i'r môr, ac wrth lifo drwy'r dirwedd, mae'n cludo a miloedd o dunelli o waddod a raean fel rhan o brosesau naturiol yr afon. Pibellau yw ceuffosydd, sy'n cael ei gosod o bryd i'w gilydd mewn afonydd neu nentydd mwyn gallu ei croesi. Ond mae ceuffos yn culhau afon ac yn achosi i'r raean a'r gwaddod gronni wrth y fynedfa. Mae hefyd yn cyflymu'r dŵr drwy'r ceuffos, gan achosi erydiad i lawr yr afon a chreu gris mawr yn yr afon. Mae bywyd gwyllt, enghraifft pysgod, yn cael trafferth symud drwy ceuffosydd. Oherwydd hyn, mae rhai mathau o bysgod yn methu â chyrraedd eu meysydd silio. Ac ar ben hynny, mae cynefin yr afon yn diraddio oherwydd y diffyg raean a gwaddod i lawr yr afon. Mae'r ceuffosydd yn creu rhwystyr rhwng ecosystemau i fyny'r afon ac i lawr yr afon, ac yn cynyddu perygl rhwystrau sy'n achosi llifogydd. Rydyn ni'n gweithio gyda thirfeiddianwyr i ddisodli ceuffosydd am ddewisiadau gwell, enghraifft pontydd sy'n gwneud lle i'r afon ac sydd ddim yn creu rhwystyr. Byd natur a phobl yn ffynnu gyda'n gilydd.